2023 aningkan Asia Cup angdung kitipon cricket kepathu along Mohammad Siraj ball kevar keme parpik ajok International Cricket Council One Day International mate ICC ODI bowler rankings along akangtui nai anghoi along puthot amen kachethaponthu. Asia Cup 2023 India lapen Sri Lanka angbong kepathu ahut Mohammad Siraj 21 runs kipi pen 6 wickets Sri Lanka atum aphan ke-enpondet aphi ICC ODI bowler rankings along number 8 angdeng pen number 1 an nangkarlu pen kachingniponthu. Pinpur damsinang Mohammad Siraj kedamtang 2023 aningkan there achiklo ahutsi number 1 anghoi pen che-opon nanglo. Bonsitame non puthot kecharluthu pen thekser a bowlers Trent Boult, Rashid Khan, Mitchell Starc atum aphan sitame aphi bi tekangkoklo. World Cup aphrang jong Mohammad Siraj ODI bowler rankings along number 1 anghoi along kachingniponthu along ke India aphan isi kemesen lapen aho-or kachelongponlo. Kedamtang penang an achiklo angbong Mohammad Siraj kepathu keme parpik lapen kechoklim kachepaklangpon ajoine World Cup aphan India a-team pen playing 11 along amen kedodunji angring thepik anlo. World Desk Report, Karbi Anglong Live.